Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba instituisaun seguransa iha rai-laran atu halo estudu kona-ba motivu husi oho-malu ne'ebé daudaun ne'e akontese iha sidade Dili. Primeiru, ita iha instituisaun Estadu nian ne'ebé lubuk ida ke sira mak asume responsabilidade atu asegura seguransa, estabilidade ba ita-nia populasaun. Dala barak ita hanoin katak karik ita-nia rekursus la to'o em termos de ita pesoál seguransa sira mak la to'o karik. Mas ha'u hanoin ne'e mós ladún razoavel tanba primeiru, ema uitoan, ne'e? Ema uitoan. Ita-nia terrenu sidade Dili mós la luan ke bele lori oras 4 ka 5 para bele kobre sira-ne'e hotu. I ita iha mós instituisaun sira be intelijénsia ninian ho buat sira-ne'e hotu. I ida-ne'e mak halo ita dala ruma ita preokupa katak será que vontade